Inersimasut uffakkut sumunnartarnersut. Paasilerpara ulapputtaqisut, assigiinngeqisunik suliaqarlutik. Sulisooq qimaliorpoq. Sulisooq qimaliorpoq. Godmorgen. Kiitilerisuullunga sinnattorama. Kaarius Partusik piiartarlugit. Salittarlugit kigutit. Qaqorsartarlugit. Meeqqat kigutigissaasarlunga. Ai. Qullorujussuaq ikikkiarlugu. Taava aatartikkiarlugu. Kaarius Partusik piiartarlugit. Inersimasut ullaakkut susarnersut paasiniarlugu. Susarpammita, soormi taama tuaviortartigisut. Paasinialaariarlunga. Taxartartoq. Hallo, taxartartoq. Torben. Taxartut alakkarsinnaavakkit. Ulapinnermut. Aa, okay. Aap, ai, ulapilluarina. Qujanaq. Ja, bye. Hallo. Suliffeqarfiit arlaat. Hallo. Nå. Ullumikkut iluatsinngingaaramik. Nammineq immaqa ujarleruma. Qaa, ja, ujarlilerpunga. Pisuttuarpunga eqqarsalerama, inersimasut ullaakkut sumunnartarnersut. Paasilerpara ulapputtaqisut, assigiinngeqisunik suliaqarlutik. Sulisooq qimaliorpoq. Sulisooq. Ai, siallilerpoq. Sulisooq qimaliorpoq. Sulisooq qimaliorpoq. Hej. Goddag. Qujan, Nina Vivi. Goddag. Yes, takutissallugu sulerisarnersusi. Ja. Yes. Sussuuna taava? Ja, atikkassariartussaavugut. Atikkassariartussaavugut. Sooruna atisat taarsertari? Taarsertariaqarikka? Tunisassiorfigigami taava taakku tunisassiat nerisassaat. Nå, okay. Europami nassinneqartarput? Ja. Okay. Atisat taarsertariarlugit? Aju, atisat. Yes, qujan. Tassa uattauqamun, ukua tulleqatit piilaassavatit. Aa, sooruna tulleqatit aappeertariaqarput? Tunisassianik nakkariataarpat nerineqartussaagami. Aa. Okay, tulleqatit peerpakka. Sådan. Yes, piareerpunga. Sumaqissuugut taava? Ja, qammassuugut. Aap. Taamanna sunaana? Taava poortuisarfik. Tassani. Taava. Ja. Uku tamaavisa Danmarkimi nassiunneqartarput. Ja. Taava Europami nassiutsinneqartarput. Ja, Danmarkimi suliaqqinneqariarlutik, niuertarfinni ingerlaqqinneqartarput. Wow. Taava uku poortortarpat? Taava uku poortortarpat. Taava uku qaqugu Danmarkimi aperussappat? Qaammatit missaat. Okay. Wow. Qakkua susunukua? Tassa qakkua raajap pitsaassisaanik misissuipput taava qanoq angitigineq. Angissuseqartarami ukua, aajuna angissusaa. Kaa, qanoruna angitsigut? Una angivallaanngilaq mikisuupput. Taava anginerigaangat allamik normoqartarpoq. Okay. Misissoqqissaarneqartarpoq. Ja, taava taqqamani. Misissoqqissaarneqartarpoq. Wow. Taava sooruna imannak assiaquteqartarpa qanimut? Sillimanissaq pillugu, bakteerissanik imaattunnginniassagaluarpoq. Ah, wow. Allaanngitsoq nakorsaaqaat. Uanga. Taava? Misigissinnaavakkit? Ja, misigissinnaavakka. Taava, qanoq iliussuunga? Ai, raanakkakkaapput. Sumi taama qerititseqassooq? Taava tiisissakka nittelerput. Uka iligassavakka. Taasarut silaalaqarpaa. Imaattoq. Ingila. Anu imaattoq. Nice. Ai, sådan. Sådan. Una maskiina, una. Savimmineqannginneranni nerisassat misissuutaa. Taassuarlu timmisartumik assit Danmarkilialeraanni aamma inuit ilaat misissorneqartarput savimmineqarnerlutik imaluunniit arlaannik, una taamaappoq. Scannerpaa, savimmineqarsimanngilaq. Soorlu simpilertarpisiuk? Soorlu sassiarineqarfia hold 1. Hold 1. Hold 1. Ja. Normut pingasuuvoq. Aa, okay. Stempelisinnaavara? Una. Sådan. Aappalu. Aappalu, nå. Aamma ima. Ai. Sådan. Massakkut qamani aalatilerpaa. Ja. Nuki! Misililaartarpa taanna? Ja. Yes. Imatut. Ja. Seks. Unga. Nå. Taava siumut. Taava sunaana? Pulaanitsa. Nå, Sådan. Qulaaniit tamarmik asserput. Ingila. Sooruna poortoqqittarpat? Containerimiittarami pikaasooqinaga. Nå, okay. Tusavi. Una. En, to, tre. Tassa. Ingila. Nå, taakku atissavarput. Wow. Taassuma. Kaa, maskiina pajuk. Taava. Una. Susoruna. Ikki. Nilla. Taava. Una. Taava tassa Danmarkimi nassuttariaannanngussakka. Ja. Ii, nilla. 600. Una. Qamungaasa. Kaa. Sooruna qerititsivimmik ilinneqartartut? Qerisiigami. Qerillit anillakkamik taqqamani taava puussanik ilivat. Taava Danmarkimi nassiutinnginnerani qerititsivimmik. Nå. Unikateqqaartarpoq. Okay. Taava qereqqaanaavillutik Danmarkimi nassiunneqartarput. Ja. Okay. Ammappara. Aaqqik sulisut. Arai. Susunukua? Qaaja, maskiinani qalipaajarneqartarpoq. Kisianni maskiinat tamaasa qalipaajarsinnaannginnamik qalipaajaqqittarpaa. Taava una sunaana ruujorooq? Tassani taratsumik taratsinneqartarpoq tassani, qerititsivimmukannginnerani. Nå. Sooruna taqqamungartusaanngillugut? Aatsaat nakorsiaqqaarluta taava pappialamik pisarpugut uppernarsaammik, tunillannartinni, nappaateqanngitsoq. Taava sulisinnaanertarpoq taqqamani. Ukua nerisassaagami. Taava peqqissaarittorujussuuaat. Nå, okay. Taava soorlu aatsaat nappaateqanngitsoq tunuliusinnaasumik taqqamani sulisut. Ja. Okay. Nakorsiarnikut. Nakorsiarnikut. Wow. Aa, ullut arlaanni misilikkusuut Raaja imannak piiarluni. Immaqa ullut arlaanni misilikkumaarpara. Wow, imannak piiartaqattaarlugit. Nuanneruna. Uku suut, sooruna imannak pooqasut? Taakkua laboratoriami misissugassai. Sooruna misissorneqartarput? Taakkua misissugai tjekkeqqittaramik taavalu aamma misissortarpaat bakteriaqarnersoq. Torrak. Taava suut tamaviiviat tassa misissoqqissaartarparsi. Ja. Okay, tunniukkaartigit. Qujanaq. Bye. Bye. Ja, aajuku tunniussassat. Laboratoriamut. Aajunaluissaa immaqa. Hej. Hej. Det er til laboratoriet. Okay. Ja. Ja, fordi det skal være tidspunkt. Skal der også være tidspunkt? Yes. Okay. Det er i orden. Ja, hej. Vi ses. Hej, hej. Sådan. Container angisoorujussuaq immilerparput. Danmarkimukartussaq. Taava aajuku massakkut taqqamuku ililerpit? Aamma. Aa. Taava qassit imaattoq taqqamaniissinnaavat? 21. 21. Taava uani qassiisarput karsi? 80. 80. Wow. Misilissinnaavit, ja. Maanna. Taava, uunga. Ja. Assinaraarami. Oqimaanermut ukua ilaaraajat. Qujanartumik Uula ikiorteqattaarpaanga. Taava uku raajat nassiussassat inupparparujorujussuit assigiinngitsuninngaanneersut Europami, Danmarkimi, aamma sumi? Japanimi. Japanimi, Kinami nerineqartarput immaqa kusanartunngorlugit. Ilaa torrak. Sooruna allattuivit? Jeg skriver dem, så vi har styr på, hvilke paller, der er kommet afsted. Taava normui allattortarpai uunga. Nalunnginniassagamikku suusuut normu qassit nassiunneqarnersoq. Uunilla. Sukunuunniillertarpit? Aa! Misilissinnaava? Taava uunga. Soorlu, siumut. Ja. Sådan. Sådan. Yes. Tassa. Ja, lidt tilbage igen. Det skal være helt vildt. Ah. Du siger bare til. Hey, bare tilbage. Nå. Ej. Ja, ja. Skal det være helt lige? Lige. Ah, lige frem. Prøv at køre den ned. Hvor kører den? Der. Den her? Ja, stille og roligt. En lille smule mere. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Nalunaaterpasitsigalugu sapernaaq. Uha. Nukittoorujorujussuusariaqarpoq maani sulissagaanni. Soorlu flyvertarpisi? Det er så. Nå. Hvis der er nogen, der står i vejen, så ved de, vi kommer. Ah, okay. Aporfiginnassigaminngaaq flyvertarput. Jo. Ja. Ja. Yes. Taava marluinnanngorput container una Europaliarnissaanut. Nakkutaaginnanngorpoq. Taava miit, miit. Ja. Taava uunga. Ja. Uunga. Apulerpunga ilaa. Ja. Ja. Aamma suli ima ilisava? Aja. Nukittaalaarama. Aamma alliup nukittoruma isertissinnaalissavara. Iumila. Ulikkaarpoq. Yes. Tavakka. Wow. Containerujussuaq matuara. 22.000 kilo allaqqavoq. Taama minus 25 grader meteriaqartoq. Naja Arcticamilaassasoq, Aalborgiliassasoq. I Aalborg snakker de sådan der. Den skal derover. Sådan. Nassiuttariaannanngorpoq. Hello, John. Container piareerpoq nassiunneqarnissaanut. Aap, aasariaannanngorpoq. Aap, bye. Tassa. Maajat nassiunnissaminut aaneqarput. Aaneqartariaannanngorput. Hej. Aatsaat qamaniippugut. Massakkut qamaniipput, raajarparparparujussuit. Tassa sissiukkamukaatsinneqalerpoq Danmarkiliartussat. Uu, inuullaqqussaarput. Goddag. Uu. Maajat Danmarkimilertarpilersut. Aalborgimut. Bye. Bye. Uu. Tassa ullumi fabrikkimiippunga pulaaraajani ilikkarpara. Fabrikkip iluani qanormaanna suna tamaat misissorneqaqqaartariaqarpoq nakorsameeqqaarluni piiaasinnaasut raajanik. Taava kisianni qerititsivimmiippunga poortuillunga. Raajat tigeriarlugit poortortarlugit ingerlateqqillugit massakkut Danmarkip tungaanut ingerlapput. Uanga massakkut Linni ornilerpara. Bye. Ingerlamappuuppunga. Uanga Linni isissavaa. Halai. Halai. Tikilluaqqigit. Qujan. Aju. Taa ullumi aamma filmilioqqippit? Suu. Juu, pissanganaq. Ila. Aallartitsiuk? Ha? Aat. Illit? Uanga. Ja, illit. Oh, oh, oh. Aat. Aap. Tuinnaq. Aat, illit? Illit. Marluulluta. Ajunngilaq. Aat. Aat. En, to, tre, nu. Soorlumi una ilisarnartoq. Aluu. Aluu. Aalisarpit? Raajarniartunga. Immaqa pisaqartusi aat? Suli pisaqanngilaq. Ikiorlakkit aat. Ikiorniannga aajuna aalisaq illit atorniaruk. Aat. Marlunniguna. Torrassaq. Torrak. Kammala qaa sumut atorneqartaramik. Immaqa iluaraluarpit? Raaja Kinakkunnut Europakkunnullu tuniniarneqartarput. Raajanngorluni ataaseq naleqartorujuuvoq. Qaami tuaviorniat. Kammala uanga quiartulaarpunga. Una sequiinnarniarit. Qaa, qaapallaa quiinnarniarit, aajuku raajarpassuit. Raajarpassuit. Ipassuit immaqa qaapallagit. Tigoorarlugit. Ikiortakkit. Illuna tigujuk. Aappi. Naa. Aamma suutaqqigaara. Uumma pisaqarnialeqaagat. Hej. Pisaqarnialeqaagat. Assa uumma. Assa. Immaqa pisaqarpunga. Qanga mera. Soormi inatsimmi nassannginnavit. Nalugakku. Raaja qimaapput. Qaa immaqa naammaleqaat ila ima qaqeriinnarniarlugit. Ataasiinnaq. Ei. Ai, Raaja ataaseq. Ataaseq. Ai. Aalisarassi Raaja ataaseq. Uanga ullumi. Aap. Fabrikkimiikkami raajaleriiffimmi ilaa. Aap. Raaja million. Kaa. Taava soorlu maskiinami ilaa piiarneqartarlutik. Taava kusassaaqqaneqartarlutik. Inuit kisimik nakorsiarnikut iluaneeqqusaallutik. Taava uagut raajat 22 tonsiugunarput. Nassiullugit. As. Ja, Europamut. Europamut. Suu. Imaat qerititsivimmi qianartumik sulisaqattaarlunga oqimaatorujussuarnik qummukartittarlunga elevatorini. Elevatorini. Ai. Container iluani ikiorarlugit. Palitsa immeriarlugu, kaaviseriarlugu, kaaviseriarlugu. Taava, bzzz, pulasittarlugu. Aa. Raajarparujorujorujorujussuit. Aja, filmiliani uggorpoq. Amerlatigisarlugit ilaa. Aap. Ai. Nå, uanga ingerlanerpunga. Aap. Qujanarujussuaq. Ajunngittungusaatit. Ajunngisaatit ilaa. Aap. Takuss. Filmilioqqilluarina. Nå. Taava ullumi ilikkagaqarujussuarpunga raajaleriffimmiillunga. Paasivara aamma inersimasut ullaakkut suminnartarnersut. Ilai politiiullutik suliartortarput, ilai sanasuullutik, ilai qatserisartuullutik, ilai pisiniartitsisuullutik, ilai meeqqerisuullutik. Amerlasoorujorujussuarnik inupparujussuit inersimasut suliffeqarsinnaapput. Kanuat. Taava ullumi raajaleriffimmiippunga. Qujanartumik misilippara. Nå, meeqqat, uanga innalerpunga, tamaanga killittariaqarpugut. Godnat. Pisuttuarpunga qorsanerama, inersimasut ullaakkut suminnartarnersut. Paasilerpara ulapputtarisut, assigiinngitsut suliaqarputit. Sulisoq imaaliorpoq. Sulisoq imaaliorpoq. Sulisoq imaaliorpoq. Sulisoq imaaliorpoq. KNR Nuuk TV suleqatigalugu aallakaatitsisuuvoq.